Izajdža, poglavlje 8. Rođenje Izaina sina. Reče Javej, uzmi veliku ploču i napiši na njoj ljudskim pismom, Mar Šalal Haš Bez, brz grabež, hitar plijen. Potom uzeh vjerne svjedoke, svećenika Uriju i Zahariju, sina Berekina. Približih se proročici te ona zače i rodi sina. Javej mi reče, nazovi ga Mar Šalal Haš Bez, jer prije no što dijete počne tepati, tata i mama, nosit će se pred kralja Asevskog sve bogatstvo Damaska i plijen Samarije. Šiloah i Eufrat. I opet mi reče Javej. Jer narod ovaj odbacuje mirne tekućice Šiloaha, a dršće pred Rasonom i pred sinom Remalinim, ne vas će Gospod na vas vodu Eufrata, silnu i veliku, kralja Asevskog i svu slavu njegovu, i ona će izići iz rukava svoga, preliti se preko svih obala, provalit će u Judeju, razlit se i poplaviti je, popeti se do grla njezina, i krila će svoja raširiti preko cijele tvoje zemlje. O Ejman velej! Prijetnja zavojevačima. Udružite se samo, narodi, Ajel, bit ćete smrđeni. Poslušajte, vi kraljevi daleki, pašite se, bit ćete smrđeni, pašite se, bit ćete smrđeni. Kujte naum, bit će uništen, dogovarajte se samo, bit će uzalud, jer s nama je Bog. Javej kamen spoticanja. Jer, ovako mi reče Javej, kad me rukom uhvatio i opomenuo da ne idem putem kojim narod ovaj ide. Ne zovite urotom sve što narod ovaj urotom zove, ne bojte se čega se on boji i nemajte straha. Javej nad vojskama, on jedini nek vam svet bude, jedino se njega bojte, strah od njega nek vas prožme. On će vam biti zamka i kamen spoticanja i stijena posrtanja za obje kuće Izraelove, zamka i mreža svim Jeruzalemcima. Mnogi će od njih posrnuti, pasti, razbiti se, zaplesti se, uhvatiti. Izaina besjeda učenicima. Pohrani ovo svjedočanstvo, zapečati ovu objavu među učenicima svojim. Čekat ću Jahvu koji je lice svoje sakrio od doma Jakovljeva, u njega ja se uzdam. Evo, ja i djeca koju mi Javej dade Izraelu smo znak i znamenje od Javej nad vojskama što prebiva na gori Sionskoj. Reknuli vam, duhove pitajte i vraće koji šapću i mrmljaju, da kako, narod mora pitati svoje bogove i za žive u mrtvih se raspitivati. Uza zakon. Uza svjedočanstvo. Tko ne rekne tako, zoru neće dočekati. Hod u noći. Lutat će zemljom potlačen i gladan, izgladnjela bijest će ga spopasti, proklinjat će svoga kralja i svog Boga. Okrene El se k nebu, pogleda El po zemlji, gle, svuda samo mrak i strava, svuda tmina tjeskobna. Ali će se tema raspijaršiti, jer više neće biti mraka gdje je sad tjeskoba. Bogojavljenje. U prvo vrijeme ono bescijeni zemlju Zebulunovu i zemlju Naftalijevu, a El u vrijeme posljednje on će proslaviti put uz more, svan strane Jordana, Galileju pogansku.